o araf yn y dydd. Cymryd allan y webcams, cymryd allan... Wel, just cael yr audio gyda ni. Bydd modd i chi... bydd modd i chi ymuno a siarad gyda ni ar y stream. Felly, os chi eisiau ymuno gyda'r gêm, bach yw'r username a'r password. So, tan bod chi'n cyrraedd, na i chwarae yn erbyn Josh. So, na i mynd glas. Gwych. Ti'n stop ar Teams? Dim ots da fi, achos does ddim... Beth yw hwn? Magnet neu rhywbeth? Fi ddim wedi chwarae'r mode yma o'r blaen. No, it's not Chwarae. You should. Be? Nes i rhoi lan fel soccer. Gyda modes yna. Yeah, fi'n siŵr. Okay. Whee! Un dim, come on now, Josh. Oh, God. Oh, no! Oh. Oh, no. Come on. Oh, mae'r magnet. Ah. Fi ddim yn siŵr, fi'n credu ti'n gwybod y bit lle mae y glas, ti'n ble mae fel zones gwahanol. Ydy yn neud AT hefyd? Ie, mae jyst yn symud chi bob man. Neu falle, ti o beth... O na, fi'n credu achos y we yw e. Mae'r we mor gwael yma. Thing... oh god, mae hwn... just yn hollol nuts. The internet connection quality is currently not sufficient to broadcast gameplay. So dyna yw'r problem. Sy'n doniol achos mae'n glitchy. On, oh my god. Mae fe'n ofnadwy. So fi just kind of... glitcho mas yn y canol y cae. Thing yw... Fyny. Na, ddim Twitch. Mae fe ar YouTube. Clwb Gamau Fideo. Ti'n i gweld, mae fe fel rhywbeth yn tynnu fi nôl gyda raff neu rhywbeth. Oh my god. Mae'n ridiculous, fi ddim hyd yn oed gallu... Fel Possessed, ti o fel un o'r ffilms arswyd na? Ti'n deall be fi'n dweud nawr? Mae fe just yn tynnu... O'n i'n meddwl bod na rhyw mode lle chi'n gallu... neud i fe... fel magnets yn y cae neu rhywbeth, ond na. Mae'n ofnadwy.
Whey, Cymru ni nôl. Pwy yw'r llipryn llwyd te, Josh? Nhw'n gwylio neu ydyn nhw'n chwarae? Fi'n gallu gweld rhywbeth. Ti'n sylwadau? Cadw yn ddim. Ie. Nhw'n gallu jyst ymuno, ydyn nhw? Ie, dylen nhw'n gallu. Mae'n dod yn y dachrau yn gwybod tîm. Ie. Yn y chwarae ti'n gweud yn y stream. Na, clwb game a fideo. Sorry. So just game a fideo sy'n teipo hwnna mewn i... Dyna ni. Ti'n sefyll trwy ddyn Na, fi'n gwybod... Fi'n credu mae hwn yn... creu fideos yn y dydd. Just ddim yn... syniad da o ran stream fan hyn. Achos ti'n gallu gweld, so fe hyd yn oed yn gael fi chwarae'r gêm a broadcastio'r un pryd, so... Tybed os wyt ti'n neud trwy thing ti... Falle bydd ddim gwella fe. A wedyn bydd ddim issues o gwbl. Okay. O, ma' nhw'n eitha cool then. Achos gallwn ni wastad trio hwnna. Os... O, na! Fantastic. Yw hwnna syniad gwych. Ie. Ie. Gwych. Beth? Ww! Na! Oh god. Oh dear. Ti'n gwybod beth yw pin ti? Ti'n gwybod 990. O ti'n dweud, mae'n ffain, mae dy ti ping really da. So nes i newid i hwn, a beth sy'n digwydd? It's ridiculous. Yeah, well... Ie, felly llwyd yn y gêm, a nawr wedi gael, so sa'n siŵr. Yeah. Yeah. Ti eisiau geisio i'n arall, lle ti mae trial? Wel, fi'n credu mae rhaid i fi ymddeol i'r ffaith bod just derbyn y ffaith bod fi yn y sefyllfa hollol groes i ti, lle mae'n gwell i fi wneud stuff ar-lein gyda'r hwyr yn lle yn lle y dydd. So falle be na i wneud yw just canolbwyntio ar creu cynnwys a wneud golygu fideos a pethau, a falle cael go ar wneud unrhyw fath o stream view yn y nos. Ie.
Ysga cael calwch hefyd, os bod ffordd sy'n fi meidio o'n fi a hyd yn oed danfon y clips i ti a gallu ti roed lan ar channel ti wedyn. Yeah, fantastic. Os ti eisiau gwneud hynny, mae hwnna'n gret. Bydd hwnna'n gret. Na, fi ddim yn gweld lot o pwynt. Mae'n dweud latency variation, so beth sy'n digwydd yw, achos mae fe lan a lawr, newid gymaint. Dyna sy'n neud y glitches o symud ti am un man, a wedyn mae fe newid yn syth i lle gwahanol. Ond o leia nawr, o'n i'n iawn i feddwl i beidio wneud, a fi di profi'r ffaith bod e ddim yn werth wneud yn ystod y dydd. Na i cadw at gyda'r hwyr pan mae pawb arall yn mynd i gysgu. neu hyd yn oed creu fideos a uwchlwytho nhw hwyrach yn y dydd yn barod ar gyfer y diwrnod wedyn. Mae hwnna'n opsiwn arall. Ond ie. Os gallwn ni, hyd yn oed meddwl os ti eisiau neud ar y dydd a jyst neud rhywbeth fel hyn a wedyn gweithio fe lan wedyn yn y nos. Ie. Fi'n apus. A fe'n gweud os fi'n hyd yn y nos ar gai neud e hefyd. Okay, cool. Am hwnna'n swnio'n good. Fi'n trio neud rhywbeth fel gyda yn chwarae ty beth, fel awr retro. So fi'n mynd i dechrau neud hwnna. A mae Owain a James a syniad o wneud rhywbeth fel, maen nhw'n hoffi Rainbow Six Siege, so os dyn ni'n neud fel 2 noswaith, bydden nhw'n neud rhywbeth, a wedyn bydd pobl sy'n hoffi stuff o'i retro. Fi'n gweld lot o fel, fi byth i chwarae fe. Ie. Ond bydd yna'n gred. Be gallai ddweud wrth y criw sy'n rhan o oedran ieuenctid, na i cyfeirio nhw at y ffaith bod chi'n chwarae'n fyw. So leia gobeithio bydd mwy o bobl yn gallu dod draw o fyna. Ond na, sa'n credu mae pwynt i fi trio wneud hwn to. Ond diolch anyway, wnaethon ni trio fe, a mae wedi bod yn arbrawf eitha diddorol. A nawn ni just galw fe'n hwnna, beth yw e? Okay. The Rocket League. Dyna ni. So pob lwc, gobeithio daw rhywun nawr gweddill y sesiwn. Fi'n mynd off nawr i wneud rhywbeth bach wahanol, falle bach o golygu neu rhywbeth hollol wahanol am chydig. Os wyt ti o gwmpas fel os ni'n ail wneud worms neu danfon ti gwahoddiad, os chi o gwmpas, neu os na, paid poeni, nawn ni trio sorto rhywbeth mas cyn bo hir. Ond na, fi wir yn colli internet yn y swyddfa. Yn y swyddfa, a fel oedd e, mae mor rwystredig hwn. Ond, mae jyst yn meddwl, addasu canolbwyntio a falle recordio a golygu yn lle wneud pethau'n fyw, dyna gyd. Yn y dydd, bendant. Yn y dydd i fi, ond falle i ti'n ffain cario ymlaen fel wyt ti. Ond ti byw yn y ddinas, so mae'n digon teg. Adre. A mae un bendant ar y we, ond mae'n edrych o fi iawn o fi am nawr. Mae'n cael look at hwnna, a falle na i e-bost. Okay, cool. Os bydd y shape, bydd yn gwestiwn. Dwi'n os ti'n neud e'n syth o YouTube, bydd e'n cymryd lan yn meddwl i ar y PlayStation? Na, achos stream yw e, a broadcast yn fyw yw e, falle dyna'r opsiwn gorau. Os ti'n gallu edrych mewn i hyd yn oed, os oedd ti eisiau defnyddio y sianel Gamer Fideo, na i roi chi'r gwybodaeth, a chi'n gallu just roi hwnna, nes bod chi'n seto fyny un dy hunain. Fantastic. Achos a fi gwrdd ar Twitch, mae modd fel hoster stream pobl eraill, ond gyda oedran llai na 16, ti methu y swyddogol cael cyfrif Twitch. So, okay, cool. Right, na i
Neu gadael ti bwrw ymlaen dy fe. Diolch am hwnna, a na i weld chi cyn bo hir. Iawn, pob hwyl, ta-ra, ta-ra. Ta-ta.